Hallelujah. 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 Ah, nan aw din tuk eh. Nan tam tuk na te nan aw din tuk. Biakinn hi a vei tuk ruang a si men la ti. Nan aw ai fun lo ruang a si men la. I hallelujah hi ka uar ngai. A ruang cu Bawipa min thangṭhat siseh ti kha si ko natein cu nakin a thuk deuhmi si. I sunparnak vialte, upatnak vialte, lengngannak vialte, min ṭhatnak vialte na ta si ko seh ti khi Hallelujah nih a fun dihmi si. Le cucaah cun ka chim lengmang i tuzan ah van nolh ṭhan ka duhmi cu vanmi hna nih Pathian an thangṭhat tikah khin biathlam a ngan 19 a hme 11 tanglei hrawng na va zoh ahcun kan Lai Bible cun ti um lo i version dang ahcun vanmi hna nih Pathian an thangṭhat tikah khan cunglei ah an kut an thlir i Hallelujah tiah Pathian an thangṭhat e ti. Vanmi hna nih Pathian thangṭhatnak caah an hmanmi biafang a si. A sullam kha Bawipa min thangṭhat siseh ti a si ko natein thangṭhat timi biafang cu minung le minung kar zong ah kan hman khawhmi si. I asinain hallelujah timi cu ah sia biak cu na thawngṭha chimmi ṭha tuk ee. Pathian rian ah nai pumpeknak, Pathian na duh ning, na thlacam ning, nai zuam ning, member na dawt ning kan thangṭhat tuk ee ti khawh si. Asinatein minung le minung kar ah kan hman khawh lomi cu ei siamah dawt nangmah cu kan hallelujah tuk ee ti kan hmang bal lo. Zeicaah Pathian ta lawng si caah si. A sullam ai khah ko zong ah minung le minung kar ah hman awk a ṭha lomi biafang Satan zong nih a fir khawh lomi a chuh khawh lomi amah Pathian sinah direct a phanmi biafang a si. Hallelujah. Cucaah cun hallelujah ti hi na ningzak bak hlah. Hallelujah kan ti amen rak ti ko. Thangpin rak ti. Ka lungtling tuk tinak dawh si cu. Bawipa min thangṭhat seh Pathian sunparnak kan van pekmi khi na lung a rak tlin ve tikah khan Satan kan rak thlak si cu. Satan kha hmunhma kan rak pe ti lo tinak si. Le cucaah cun Hallelujah ti hi lungretheihnak na neih caan ah harsatnak na neih caan ah ṭihmi na neih caan ah zeiti chim awk na hngalh lo hmanh ah Hallelujah ti hi rak au. Motor na mongh pah zong ah au. Ka au zungzal kei cu ka chim zungzal. Motor cung ka kai pah zong Hallelujah ka ti. Ka ṭum pah zong ah Hallelujah ka ti. Zeidang biafang tampi chimnak hmanh in Hallelujah ai fun dih caah khan ka ṭum pah zong ah Hallelujah, ka kai pah zong ah Hallelujah. A thlum tukmi si. Satan nih a fir khawh lomi Bawipa sinah ka thangṭhatnak kha a phan colhmi si caah cucu ka duh tukmi si. Hallelujah! Hallelujah! Thang deuh seh ah. Hallelujah! Amen. Revival nan ti ṭung le khatel kan au ve lo cun kan i revival kho la lo hi. Kha si le Bawipa nih a kan zaangfah tuzaan cu kan van ṭhahnem ngai kan tam ngai thaizing ah hinakin kan tam chinchin lai tiah zumhnak zong ka ngei. I Bawipa nih kan program thlaw a kan chuah i i a karlak ah thawngpang chia zong Bawipa nih a kan venpiak ramchung in ramleng in ngaihchiatnak thawngpang chia vialte amah nih a kan tlaihpiak i tuzaan a zan hnihnak khika lei Fort Worth he van peh ahcun a zan nganak a zan nganak tiang Bawipa nih lam a kan hruai. Zan khat hnu zan khat in Bawipa nih minung zong a kan chap, a kan punzamter, a kan umpinak hmelchunhnak a si. Cucaah cun tuzan ah a ra khomi zong Bawipa nih thluachuahnak an pe hna sehlaw kan herh ning in Bawipa nih a bia zong kan thlahpiak ko seh. Thaizing zong kha zaangfahnak tein siamah dawt te nih a cah cang bantukin chungkhar he ra u, chungkhar kong kan cawng lai. Innchungkhar ah khin Bible ah khin Genesis in Biathlam tiang khi study ka tuah ve i a perfect mi innchungkhar hi ka kawl hna. A tlingmi innchungkhar aho tel an um hnga maw ti hi ka kawl i Bible ah a tlingmi chungkhar an um bak lo. Aho te chung hmanh an nu le an pa Pathian duh tukmi si cun an fale tel maw siloah ka khat khat ah maw hlawhchamnak le chambaunak a nei lengluang ciomi an si. Asinain cu chung in cun Pathian kha fek tein an i tlaih tikah zei bantuk thluachuah dah an co? Pathian ai tlaihmi hna nih zeitindah an nunnak ah Bawipa nih hlawhtlinnak a pek hna i sihmanhsehlaw Pathian bochannak ca a hngal lomi hna le Pathian hnung a chipmi hna, mah cawlcangh in a cawlcangmi hna nunnak an tefa hna cungah siseh, anmah chan chung zongah zei bantuk in dah harsatnak an ton i Bawipa an cungah ai lawmh lo timi kha thaizing ah chungkhar kong kan cawng lai. Na nunnak he ai tong vemi um ko lai. Minung pakhat chungkhar pakhat kong ah na nunnak ai khen lo hmanh ah chungkhar dang pakhat ah khan nai kheng ko lai. Cucaah cun thaizing ah hin Bawipa nih a bia a kan thlahpiak lai ti ka zumh i ma cu te cu rak char ve ding in mana char kan chimh cang kha. Ma cu mana te cu rak char ve ding in thaizing hi kan sawm hna. Mana kong hi Psalm number 78 a hme 25 ah khin 23 25 ah khin zeitindah ti tiah cun Pathian nih cuticun van kotka kha a onpiak hna i ti van in mana kha thlakpiak hna. Cuticun vancungmi hna rawl in a cawm hna ti. Mana kha rawl sawhsawh si lo. Vancungmi hna nih an eimi van rawl a si. Cu van rawl in cun nifatin te a cawm hna. Vanmi hna nih an eimi kha vawlei i amah nih ai kheimi hna Israel mi hna kha a pek hna. Mineral a pe hna lo kha. Mikip a pe hna lo. Mi zeidah a pek hna? Ai kheimi hna kha a pek hna. Cucu zeidah a si? Vancungmi hna rawl si. Zeicahdah cu vancungmi hna rawl cu a pek hna? Aziah vawlei ah rawl a um lo maw? Vawlei rawl tampi ei awk a um ko ṭung. Egypt rawl kha an haw tuk. Lungthu hram i cawsa cawsaruh an chumh lio khachuan le piat le aithing le thakbare hrawng an van nawn i an denmi an haw tuk. Makha sa kha hong kan pe an ti zongah khan Pathian nih a pe duh hna lo. Zeicaah pek awk a neih hna lo caah maw a pek hna lo? Si hlah. Tlang thongkhat i a tlongmi saṭil run khi ka ta an si ti. A duh ahcun a pek khawh hna. Asinain an duhmi rawl paoh a pe hna lo. Zeicaah van lungput an neih khawhnak hnga ding caah le van nunzia an neih khawhnak hnga ding caah van rawl in a cawm hna. Hallelujah! Hi vawlei ah hin a mi a fale hna, ai theimi hna a fale nih hin van nunzia kan neih khawhnak hnga, van lungput kan neih khawhnak hnga ding caah nifatin tein kan rawl cu mi hi hi si. Cucu kan char awk a si. Cucu kan thlarau caah rawl a si i kan thinlung put a kan remhtu si. Kan thinlung put kan hmuh ning a kan thlengtu si. Lucifer nih a thurhhnawmh cangmi hakkauhnak, duhfahnak, nahchuahnak, mi ngaihthiam khawh lonak, zirtiannak te hna, mah ṭang hmasialnak te hna, Lucifer nih a thurhhnawmh cangmi Adam hmasa ah a lungthin a hrawh cangmi vialte kha Jesuh Khrih lungput i thlen, Jesuh Khrih ziaza i thlen kha Thiang Thlarau i a hmuitinh si. Pathian i a hmuitinh si. Le cucaah cun Israel mi hna kha sal lungput dirhmun in Khrih lungput ah a luatmi lungput an neih khawh nakhnga van lungput vanmi hna nih an neihmi lungput le vanmi hna nih an neihmi zia sorry ziaza an neih khawh nakhnga ding caah khan van rawl kha a pek hna. Cucaah cun nihin ni ah kan zia a ṭha lomi ti kan hngalhmi, kanmah tein kan thinlung put kan i tei khawh lomi vialte a kan teipiak khotu, a kan tlenghpiak khotu cu Pathian bia a si. Cucaah cun Jesuh Khrih nih a Pa sinah thla a cammi cu, ka Pa, hi mi hna hi na bia in thenh hna ti. Pathian bia hi a kan thenhtu si. Pathian bia hi a kan tlenghtu si. Cu Pathian bia na ei lo paoh a si ahcun a phungmen i zarhpini caan i pumh i i thawh, zarhte zan i pumh caan i rak i thawh sawhsawh men, nangmah nih na chumh i nangmah nih na ei ve lo ahcun mi tuh chom in cun na paw khim peng lai lo. Mi tuh chom in cun na zaang a ṭhawng kho lai lo. Cucaah cun kanmah tein kan char a hau. Israel mi hna kha an saltannak caan a sau tuk cang le an lungput ai rawk tuk cang. Sal lungput an nei. Sal lungput in cun hrem tukmi le tuk tukmi le tihram tukmi an si caah an zia a rawk. Negative thought in a khat. Midang cungah ṭhatnak an hmu kho ti lo. Negative lawng tein a khapmi an lungput, an ziaza thlen ding kha Pathian lungput, Pathian timhmi si. Kan ziaza hi thlen hi kan i tim tawn na tein chunglei taktak in thlengtu um lo cun caan sau na nguh lai lo. Raza phiat nai tim lai, kuak phiat nai tim lai, zu phiat nai tim lai. Sihmanhsehlaw chunglei in an fihtertu a um lo ahcun lenglei in nai zuam ahcun lenglei in na zia hi a ṭhit in ṭhit na timh ahcun caan sau na ṭhin kho lai lo. Tlawmpal ah na banh ṭhan lai. Tlawmpal ah na hlam ṭhan lai. Cucaah cun chunglei i a kan thlenpiaktu a um hau. Kan lungput thlen a hau. Kan hmuhning thlen a hau. Sual kha sual in kan hmuh tikah, a thurhnawmmi kha a thurhnawm in kan hmuh tikah kan duh lomi a cang lai. Kan fihmi a cang lai i na fihmi thil cu tongh na, tu, na duh ti lai lo. Cucaah cun Pathian hmuhning in kan hmuh khawh nakhnga ding caah cun Pathian lungput kan theih khawh nakhnga ding caah cu Pathian bia a si. Cucu kan lungput a kan thleng khotu. Zan zan ah tette ka khan cang kha. Bible siang ka kai nakin Pathian bia kai ciah nakin zing ah Bible ka rel. Kan duh zong duh lo zong ah sikan tangah kan um. Cu tikah cun zing fatin te khong long zinglei nazi panga in cun an tum cang. Duh zong duh lo zong ah thawh a hau. Sianginn ah kan lut. Worship an kan tuahpi, hla an kan sakpi, cu hnu ahcun Bible an kan relter pumpak in study time an kan pek. Bible kan rel, thla kan cam cu lawng te a kum in nifatin te a kum in kan i ciah tikah ka hngalh lo kar in cu Pathian bia nih cun ka khuaruah ning a ka thlen dih. Cu Pathian bia nih cun ka hmuh ning a ka thlen dih. Cu Pathian bia nih cun ka zia a rak ka thlen dih cang. Keimah tein i sum a hau lo, keimah tein hrial a hau lo. Ka chunglei lungput hmuh ning ai thlen cang caah khan ka lenglei ziaza kha ai thleng cang. Le cu caah cun cu a kan thleng khotu cu Pathian bia a si caah kan nunning kan ziaza vialte a kan thleng khotu cu Pathian bia a si caah nangmah nih Pathian bia na hna na tun lo i nangmah nih ṭha tein na rel ve lo le thla na cam lo a si ahcun zarhpini caan pumh sawh i na rak pumh i na rak i na hna te na rak tummi siarual uk nih a ti le ka duh tukmi cu Laimi Khrihfabu cu hnadawn Khrihfabu kan si ti. Kan hna te hi a donh in kan donh ti. A hna kan hna te hi a donh in kan donh le mi nih an chimmi te kha cucu kan i lawipi le cu cu a kan cawm khotu si lo ti. Cucaah cun na donhmi te nih khan na nun an cawm kho taktak lai lo. Nangmah nih na char hau. Nangmah nih na tuah hau. Cucaah cun Israel mi hna kha an zia thlennak ding caah khan an lungput thlen a timh hna. Cu an lungput thlennak ding caah cun an eimi rawl a thlenpiak hmasa hna. Kan eimi rawl a biapi tuk. Zeicaah zu hrai khat na din a si ahcun, zu hrai hnih na din a si ahcun na lung a puam colh lai. Ningzah a pang tukmi, a ralchia tukmi zong kha zu te na van i din ahcun na ral hong ṭha lai cu aw lo mei na ningzahnak a tlau lai na lung a hong puam lai lung a puam ahcun bia puam cang cu aw cucaah cun na lung a puam lai na bia a puam lai na mit au a reng cang lai sen nawnpi in sen remrum in na um lai ti phungthluk bia 23 ah cucaah cun na mit kha sen remrum pin a um lai bia na ngei lai ti mi he nai si lai ti Zu a din hlan ahcun maka kha um lo. Zu a van din ahcun a mit kha hung sen cang, a lung a puam cang, a bia a puam cang. Cu tiang ahcun a cawlcangh ning hmaan ti lo. Ai balance kho ti lo. A kal ning zong a hmaan kho ti lo. A khuaruah ning a hmaan ti lo. Piangpai in khua hmu ti lo. A taksa fak zeitin hme ka um a ti. Mi nih ma an ka tuk le si hnga a ti. A si a me an ka tuk le ka theih fawn ṭung lo a ti. Din ṭhan ka herh rih hi si ko la hi a ti le. Coh ṭhan lengmang le donghnak ah cun zutama khi voikhat dinnak ah zutama nih chuah lo cu. A hneksak lengmang mi kha zutama an si ti. Cu mi hna nunnak cu a rawk ti. Kan ei dinmi te a poi lo kan timi pek khat te kan timi pek hnih te kan timi kha cu nih cun kan sining a tam tuk a kan thlen. Kan khuaruah ning a kan thlen, kan hmuh ning a kan thlen, kan dirhmun a kan thlen. Cucaah cun zu na din ahcun na zu dinmi nih khin na cawlcangh ning an thlen lai. Na zia an thlen lai. Na dirhmun zong an thlen lai. Le cucaah cun kan ei dinmi hi a biapi tuk. Kan ei dinmi a biapi tuk caah an zia thlennak ding caah khan an lungput thlennak ding caah khan an rawl hawihlan bik ah thlenpiak hna. An duhmi paoh an hawtmi paoh pe hna lo. Nihin ni na duhmi paoh na huam ning zong paoh in na duhmi rawl paoh Facebook na ei thul, YouTube na ei thul, news na ei thul. A kenkip lo in khalawng te kha na ei lengmang a si ahcun makha kha na tawh a tammi na theih a tammi paoh kha na zia cang lai. Zeicaah minung ziaza kan timi cu kan tuah voi a tammi paoh kha kan zia a cang. Nunphung kan timi zong hi kan tuah lengmangmi kha kan nunphung ah a cang ko. Le cucaah cun na tuah zungzalmi, na theih zungzalmi kha na zia an thlengtu ah a cang te lai. Cucaah cun na zia thlennak ding caah, kan zia thlennak ding caah a kan thleng khotu cu kan rawl eimi hi a biapi tuk. Cucaah cun na eimi rawl rak i thleng. Cu na eimi rawl nai thlennak ding caah hin na huam caan paoh lawng i ei ngah lo. Rawl ei cu sikan neih a hau. Amah le caan te zan ih lai hna puar bung pi i barbecue hna na ei ahcun na sa na sa ci manh ti la lo le kha bupi na ih tak ahcun na ih chung vialte kha na pawpi rak i din ve cu aw. Kan van ih bak ah khan kan pawpi ai din. Kan i hngilh ah khin mu kan pawpi rian ṭuan ti lo. Na eimi vialte kha tihang he coffee he khin ai cawh hrup cang. Vok rawl kan nawnmi he khan kha bantuk phun kha si cang. Makhan na pawpi chungah ti bak khin ai ciah hi. Tihin ai cia i makha kha zan khuadei te nazi pariat pahra tiang hrawng na hngilh tak kha chung vialte a rak i hngilh ve. A rak i ciah dih cang tikah khan a uih cang. Zinglei na van i ṭhangh bak ah na pawpi ai ṭhang ve. Na pawpi kha cawl hram ai thawk cang. A uih cangmi ti bak i ai ciah cangmi kha a van rial cutmat tikah cun na pum chung a van kuat tik cun ngan a dam ti lo. Le cucaah cun Pathian nih hin Israel mi hna hi an ngandam seh ti a duh. An lungput zong thlen a duh. An hmuhning an zia zong thlen a duh. An ngan zong damter a duh caah an eimi rawl a thlenpiak hna i cu an eimi rawl a thlenpiakmi hna cu an duh tik caan paoh i va char awk in a thlenpiak hna lo. Zeitik caan ah dah a thlakpiak hna? Zingka arkhuang ah. Thathu pawl zingka thawh huam lo pawl hrangah cun rawl an char manh ti lo. Kan char ve la an ti i an huam tik paoh i an thawh i kan va char la an ti ahcun ni nih rak tit kanh cang hnga. Char awk um ti lo. Khrihfa nun kan timi cu thathut a ngah lomi kha cawnpiakmi si. Na Khrihfa nun ah na tha a thut tuk i na taksa kha nai dawt tuk i na taksa kha usa na pek tuk a si ahcun na thlarau nun hi zeitik hmanh ah a ṭhawng kho lai lo. Cucaah cun an tha a thutnak hnga lo ding caah sikan tangah chiah hna. Zingka arkhuang tein zing fatin te zanlei zongah a thla chap ti lo. Chun zongah a thla chap ti lo. An lungthawh caan paoh i va char ding. An huam caan paoh i va char ding. An i manh caan paoh i va char ding in Pathian nih a thla nemmam lo. Zeitik caan ah dah thlak? Zingka arkhuang ah. Dap a tlami sinah a thlak i ni a tlak paoh eh ni a tlan paoh cun ni nih a ti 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 viar ding in Bawipa nih a thlak piak hna. Na lungthawh caan lawng i Bible rel nai thawh. Nai manh caan lawng i Bible na rel i thla na cam. Na huam caan lawng i pumh i nai thawh i Bible rel nai thawh a si ahcun an tit kanh dih lai. Na nunnak hi ti bang tukin a melh khomi si. A luang khomi si. Kan nunnak hi a luang cuahmah. Chan nih a luanpi cuahmah. Cucaah cun Bawipa nih caan ṭha an pek lio te ah i sersiamnak caan an pek lio te ah hin Pathian bia rak i char ve. Live nan thlah thlah hlah u law ti ka duh naten a ra duh lomi kha thei hna hlah seh ti ka duh. Kan hnung ah khan ka hon lai te ah khan Mara Khrihfabu ah crusade zarh khat ka tuah i live an thlah bak lo. Kan pa nih ka kalnak paoh hi rak ka dawi ve lengmang cu live in. A rak ka dawi le rak kawl lengmang le rak ka hmu ti lo. Rak ka hmuh ti lo khan zeitin masi a van ti le ka theih ṭung lo ka ti ka hei hal hna le live nan thlah lo ti te thlah hlah. Member pawl an tha thu ti. Member pawl an tha thu live an thlah sok ko lan ti le an ih hmun in TV hram ah sofa cungah an duh le an ke ni thluam pah le thutdenh liang cung khin an ke khen hei bah le ih hmun hna an ke bah bu hma in an rak i pum huar le um seh kan ti ti. Hi tluk i Pathian bia a man fak mi kum khat ca bak palen kan chiah mi a man a fak tukmi Pathian bia an ke ṭhutdenh tlang i bahbu salami ngaih ding kan siang lo an ti. Cucaah cun Pathian cu na lung tak tein na kawl tikah na hmuh te lai. Cu a biakam si. Na huam caan lawng, na thathawh caan lawng i Pathian biak nai thawh ahcun an liam tak lai. An liam tak lai. Pathian hi thinlung a bihtu si. Amah a biatu hna lakah hin zahan zan zong kan chim cang kha. Pathian cu thlarau le biatak a si i a biatu hna nih cun thlarau le biatak in an biak awk a si. Pathian a biami hna lakah hin aho nih dah thlarau le biatak in Pathian hi a biak ti kha vancung ka pa nih a kawlmi si ti. Cucaah cun hika lak zongah hin nan rak ṭhu i lungthin tak tein Bawipa nih zeidah bia a chim lai ti na lungthin tak tein na hna na tun i na thinlung timhlamhnak na neih ahcun Bawipa nih maka kha a hmuh. Na caah a bia hi thlaw a chuah lai. Zeicaah ka bia cu vanruah le horha nih vawlei a hnawnter bantuk a si lai. A lawng na kir lai lo ti. Tha tein nai timhlamh i na ngaih a si ahcun na thinlung chungah nunnak petu thlarau ah Bawipa nih a canter lai. Hallelujah. Israel mi kha ka van kir ta rih lai. Israel mi kha rawl cu a pek hna. Zingka arkhuang te a thlak piak hna. Anmah le caan te a char ding in sikan ah a hruai hna. An tha a thut nak hnga lo. A pahnihnak ah zeidah a cawnpiak hna tiah cun nikhat ca lawng nikhat ca lawng a thlak piak hna. Nihnih caan nan char lai lo ti. Nan i char on lai lo. Zeicaah an tha thut lai sanh hna lo. Hakkauh kha sanh hna lo. Cucaah cun an lungput Satan nih Lucifer nih a dirhmun ai zat lomi Pathian sinak cuh a hei duhmi a hakkauhnak dirhmun kha makha lungput kha thenhpiak a duh hna. Cucaah cun hakkauh nun thenhnak ding caah an hakkauhnak ṭawlpiaknak hnga ding caah khan nifatin tein nikhat caan a charter hna. Ṭhenkhat nawl ngai lomi nih hakkaumi nih tam deuh in an char tikah khan tam deuh an ei hlei lo. Kan i chiah an timi kha tho a lunter. Ei awk ṭha lo Bawipa nih a tuahpiak hna. Zeicaah an hakkauhmi an lungput kha thenhpiak a duh hna caah a si. Nihin kan taksa caah cun kan hak a kau ngai i kan i za bak lo hi aw. Nazi pariat zong kan i za lo hi. Nazi pahra zong kan i za lo hi. Rianṭuan ahcun sushi nan leih tuk le nan nih USA cu sushi lei ahcun nan kut a fah zong ah keng a fah pah bu zong ah dit nan i siang bak lo kha. Cu tluk in nan i hne le nan ṭuan le Pathian nih ni a ser zat in hi tluk i taksa ca nan ṭuan tluk te hin thlarau ca a ṭuan u law atu bantuk crusade kawh hmanh nan hau hnga lo. Zeitluk in dah nan rum hnga? Cucaah cun a leng i ṭhemh chom ti cu caan sau nan ṭhawng hlei la lo. Nan i ṭhemh caan te ah khan petrol nan van i tun caan te nan ṭhawng ngai la le a petrol kha dih ṭhan la le chunglei in pamhtu um hau. Cucaah cun dawh Jesuh Khrih nih zahan zan ah timi kha si cu. Hika ti cu na hong than la le thaizing ah than ṭhan hau la ti cu. Cucaah cun nangmah chungin a putmi cerhti kha na hal a hau deuhmi si hi. Na kawl a hau deuhmi si hi. Cucu kawl a timi si. Le cucaah cun nihin ni ah kan taksa caah rian kan ṭuan lai lo ka ti bak lo hi kan ṭuan lai. Sihmanhsehlaw na taksa caah rian na ṭuan i na lungthin ah na ruahmi bak khi na mipum bak hi biakinn na phan le si ko hi. Na lungthin le na ruahnak cu Pathian lei ah a hoih kho bak lo. A hoih kho bak lo. Thaizing ah cucu ka ṭuan la, ka tuah manh lomi kha mah kha ka lim manh lo sual la ti hrawng nan mipum cu phan ah nan lungthin cu khi a vai. Cu hrawnghrang in Pathian biak cun kan dam kho lai lo. Kan dam kho lai lo. Cucaah cun rili ral le rili ral bak kin kan i cah le kei zong ka innchungkhar ngai cuk mak in ka pasal le ka fale hna ka ngai tuk ve tawn hna cu anmah zong nih an ka ngai tuk ve. Anmah zong nih an ka hlam tuk ve. Cu lakah rili ral bakin kan van i fuh hna vek vek i nanmah zong nih calendar bak ah nan i chiah i kum khat ca bakin nan i timlam vek vek. Tutan ah hin Pathian biatak kan co lai lo ti ka phang. Program a dih i a dih ve sawh dingmi hi rat hnawh a phu bak lo. Cucaah cun minung pakhat te tel nih luatnak kan hmuh lo ahcun ka hlawhcham tuk ve lai. Nanmah zong nan hlawhcham tuk ve lai. Cucaah cun lungthin tak tein i timlam hna usih law thla cam usih. A herh ahcun rawl zong ul usih. Thla cam usih. Rawl ulhnak taktak lo le thlacamnak taktak lo in cun lungthin hi ai ong kho taktak lo. Ai ong kho taktak lo. Boruak zong ai ong kho lo. I timlam usih. Atu bantuk caan caah cun a hlan kan tein Kan Khrihfabu kong te ka van in share ta hna lai. Crusade pakhat khat kan neih ding paoh ahcun camping pakhat khat program kan neih ding paoh ahcun a hlan kan pin rawl ultu ding list kan tuah cang. List kan tuah cang nan min rak pe u kan ti hna i min an rak pek. List an pek i an pek khawh ning in kan tam a si le a tam ning in minung tam deuh in list a pe lomi zong te khan a caan a phak ahcun ka han crusade tuahtu an um ka lei khin he te rawl rak ultu an um ve thla rak camtu an um ve. Cu tikah cun hlawknak kan nei zungzal. Cucaah cun Pathian biak kan timi atu bantuk i kan i timh a si ahcun a program suai sawhsawh a si lo. Pathian rianṭuan kan i khinh tikah Khrihfa upa rianṭuan, nu upa rianṭuan kan i khinh tikah pumh caan a chuah i biakinn tawh rak on i ṭhutdenh rak siam i thawhlawm kholhnak kheng rak hun i meih hrawnghrang le a guitar hrawnghrang le music instrument setting rak tuah sawhsawh men a si lo. Cu sawhsawh men a si lo. Khakha cu service sawhsawh, timhlamhnak sawhsawh a si. Pathian biak kan i timh vekvek cun a hlan kampi in thlacamnak he kan nunnak in kan i timhlamh hau. Kan i timhlamh hau. Cu lo ahcun a program in a lim lengmang. A program in ai lim. Cucaah cun tuzan ah hin fel tein na lungthin rak i timlam law taksa caah ti le rawl kan kawl i taksa caah kan caan kan pek bantukin innchung tang tein siseh na caan a hlei tein pe in Bawipa mithmai rak kawl ve ding le Bawipa lungtong lakin a rian thiang ah hin i pumpe hna usih ti hi sawm kan duhmi hna si. Kan biak vekvek ahcun thluachuah co lakin bia lawlaw usih. Kan tefa hna caah thluachuah siseh. Cu lo ṭung ahcun biaknak i tlaih pah ṭung i daithlang tuk i Pathian rianṭuan cu a daithlangmi cu chia si ko seh ti caah. Cucaah cun Pathian rian kan i khimh vekvek a si ahcun daithlan a ngah lo. Jesuh Khrih nih khan a zultu hna kha an tha dih tuk ti a hngalh. Peter, James, Johan, Gethsemane dum i Jesuh a thih lai te, an tlaih lai te ah khan ka lungre thei tuk. Ka thi cang lai hih. Rak ka zul u, ka hin rak ka hngak u law, kei thla ka va cam lai a ti i lungcheh hlatnak te ah khin anih a va kal i thla a va cam. A lungre a thei tuk tikah zei ka cam lai ti hmanh a hngal lo. A chim cia le a chim cia bak i Bawipa ka pa a si khawh hram ahcun hi hrai hi ka ṭhial piak ko ti bak kha nolh cip in a cip i voikhat thla a cam hin nazi pakhat lengmang a rau. Voi thum tiang ai let i nazi pathum a rau. Nazi pathum chung thla a va cam i a rak kir fatin te ah an rak ngu zungzal le an rak i hngilh zungzal ko. He a hlauh hna. Tho u, ngu hlah u. Thla cam u. Thlarau nih cun a duh peng dakaw. Thlarau nih cun a huam ko. Sihmanhsehlaw taksa nih cun a huam lo, a thaba tawn te. Asinain nan thaba tuk le kha i din ko u. Oh, si ko. Vaya understood a ti lo. Jesuh nih a hnek chih hna. Tho u! Nan thlarau nih cun a herh tuk hi. Tukforhnak chungin nan tlak nak hnga lo. Tho u law thla cam u. An thadit tuk bu le an ngut tuk bu khan a thawh chih hna. A hloh chih hna. Zeicaah? Dawtnak a neih lomi, theihthiamnak a nei lomi Jesuh a si lo. Asinain an herh tuk kha a hngalh caah a si. Cucaah cun an taksa ngaihthiam tuk le an taksa zaangfah tuk le dawt tuk kha Jesuh nih a sanh hna lo. A biapi deuhmi cu zeidah a si? An thlarau a si. Cucaah cun an thlarau nun a luat nakhnga, an thlarau nun a him nakhnga ding caah an huam lo bik caan zongah khan thlacam a hnek hna. Cucaah cun na tha a bat tuk hi a hngalh ko Bawipa nih. Na tha a bat tuk lio ah khan na huam lo tuk lio kha thlacam nai hnek lio awk caan cu si. Cucaah cun rak i hne law na huam lo lio caan zongah na tha a bat tuk lio caan zongah thlacam ding in rak i hne ve hram. Hi tengtung member Bawipa nih a kan pekmi an pekmi hna hi pumh caan i rak rat i pumh sawhsawh i chim sawhsawh i rak tuah sawh rak ṭhup ve sawh i lawi sawh a si lo. Ezekiel a ngan pathum a hme pariat ah khin zeitindah ti? Ezekiel hi mi hna hi chim hna ka mi hna hi ka thawngṭha biatak hi chim hna. Na chimh ko hna bu i an sualnak an mertak lo a si ahcun an thisen mawh kha anmah cungah um lai ti. Sihmanhsehlaw na chimh hna lo a si ahcun an thisen mawh hi kan cawh lai ti. Cucaah cun Khrihfabu chungah Bawipa nih ṭuanvo a kan pek tikah hin pastor thokin evangelist thokin Khrihfa upa, nu upa, mino upa, Sunday school lei in CE in Department kip ah a hlei in ṭuanvo pekmi hna hi daithlan kan ngah lo hi. Anmah zohkhenhtu ding caah, an caah thla campiaktu ding caah, a hlei in rawl a ulhpiaktu hna ding caah Bawipa nih ṭuanvo a kan khinh i biatak an theih khawh nakhnga ding caah zeitindah a lam kan kawl lai i zeitindah biatak kan hngalhter hna lai ti kha kan rian a si. Cu kan rian a si komi tuah duh loin kan thei ko nain kan tlolh a si ahcun Bawipa nih an thisen mawh a kan cawh te lai. Cucaah cun daithlan in Pathian rian ṭuan cu a ngah lo. Rak rat sawhsawh si lo, Khrihfa upa hna ka kalnak paoh ka chim peng, mah hi kan timi hna si lo. Khrihfa upa cu thawhlawm kholh sawh si lo. Meeting caan i meeting sawhsawh si lo. An caah thlacam, a hlei in caan pek, Bawipa mithmai kawl si. Cucaah cun nan ah Pathian bia in thazaang pek kan duh ko hna. Ka biahmai ṭhi si. Saupin ta chim la nan ti caah khan. Tuzan ah Pathian bia i ruah hna usih ti ka duhmi cu Exodus a ngan pariat. A hme 25 te kha ka van rel ta lai. Cun Faro nih khan Moses le Aaron kha a auh hna i, Va kal u law, hi ram chungah hin nan Pathian sinah cun raithawinak cu va tuah u, a ti. Nan Pathian hi ram ah hin eh, Ar ah Moses le Aaron kha a auh hna i, Va kal u law, hi ram chungah hin nan Pathian sinah cun raithawinak kha va tuah u, a ti. Hiti a fialtu hna hi ahodah a si tiah cun Faro siangpahrang a si. I Israel mi hna cu kan theih bantukin Egypt sal ah an tang. Kum 400 renglo sal an tang. An tem tuk cang. An hrem tuk hna. Joseph a rak hngal lomi siangpahrang thar a chuah tikah Israel mi hna kha Bawipa nih a punzamter hna i Egypt ram chung sal an tannak hmun ah khan an karh tuk cang. An karh tuk tikah cu pa nih cun hi mi hna hi an karh tuk cang. Cucaah cun hmailei ah kan ca ṭihnung an si lai. Cucaah cun hi mi hna an karh lo nak hnga ding caah hin kan hrem hna lai, a ti. Tlakrawh an rawhter hna. Tlakrawh rawhnak ding caah thing an pe ti hna lo. Nanmah tein capawl nan i kawl lai ti. Thing zong hmanter an senh hna lo. Capawl bak in tlakrawh an rawhter hna. Capawl cu kan theih ko cu chikhat ah ai hlio le a ciam colh cu. Ma cu ti bak cun an hrem hna i har ngang in rian an ṭuanter hna. Nikhat ah cu zat cu nan ṭuan lai an timi hna an lim khawh lo cun heh ti an tuk hna, an velh hna. An hrum ai tuk cang an celh ti lo i Pathian sinah an hrum cang. Maw Pathian kan harnak hi rak kan hmuh piak. Kan retheihnak hi rak kan hmuh piak law luatnak rak kan pe tiah thla an cam. Cu an thlacamnak cu vancung khin kan Pathian nih a theih. Hallelujah. A mi hna an hramnak, an in khawh lo tiangin, an tuar khawh lo tiangin phurrit an khimhmi hna le an serhsatmi hna le an tukvelhmi hna kha vancung khin Pathian nih a van hmuh hna i a ṭhu kho ti lo. Amah Pathian bak cu van in a rak ṭum i Moses kha tuu a khalhnak hmun, a pu Jethro tuu a khalhnak hmun Midian ram chung i ramcar ah khan a kal i cuka ramcar in cun a va lonh i Bawipa tlang timi kha a va phan. Cuka tlang a va phak ah cun Pathian nih a chawnh. Zei chung in dah a chawnh tiah cun burbuk mei a alhmi chungin a van chawnh. Moses nih a zoh tikah a ziah mikhi burbuk khi danga a alh hluahmah na tein a kang lo e ti. A khuaruah a har tuk. Ziah mei nih cun kangh rai a si natein a ziah a kangh hnga lo. A va fuh i a va naih. Cu tikah cun Pathian nih Moses, Moses, rak ka naih ti hlah. Na umnak hmun hi hmun thiang a si. Israel mi hna Pathian, nan pupa hna Pathian nih kan kawh. Ka mi hna an hrum ainak le an temtuarnak kha van khin ka van theih. Cucaah cun anmah chanchuah awk ding caah nangmah hi ka aiawh ah kan thlah lai. Nangmah hi va kal a ti. Moses nih a si kho lai lo a ti. Ka van kir ta lai. Makha mei kha Pathian mei kan timi paohpaoh cu a alh hluahmah mi a si natein mi nun zeitik hmanh a hliam bal lo. Mi a kangh bal lo. Cucaah cun Thiang Thlarau rianṭuannak kan timi hi a cawlcangh tikah hin ṭhat a caan ah cun ṭih a nung tawn lo mei. Van duh lo ding hna khin ai a molh an kan ti lai, a hrut an kan ti lai, van ti awk hna khin a um tawn na tein asinatein Thiang Thlarau rianṭuannak kan timi taktak cu mi nun a hliamtu si bal lo. Mi nun a hrawktu si bal lo. Cucaah cun cuka mei ah cun a va kal i cucu ahodah a si? Pathian a rak si. Cu mei chung in cun Bawipa nih keimah nih kan kaw. Ka mi hna an hramnak hi ka theih cang ti. Va kal law kamah keimah aiawh in ka mi hna luatnak ding caah Faro hmai ah va dir. An luatnak ding caah bia va chimpiak hna ti. Bawipa min thangṭhat ko seh. Kan Pathian hi kan hrum kan ainak, kan retheihnak he a sin i kan au tikah a kan zoh sawh kho lotu Pathian a si. Zei bantuk dirhmun a si zongah, kan i hlawh ruangah si kan i hlawh lo bupi a si zongah, kan sual tuk bupi a si zongah, a kan hrem tuk cang, sual nih a kan nenh tuk cang i, sual nih a kan ṭemṭawn tuk cang i, depression in a kan ṭemṭawn cang, anxiety in a kan ṭemṭawn cang, stress in a kan ṭemṭawn cang, kan tuar khawh lo tiang in kan taksa nih a in cang dirhmun in Pathian kan hlam tikah cun kan Pathian hi a kan zoh sawh lotu Pathian a si. Kan luatnak ding caah mi pakhat a kan thlahpiak zungzaltu Pathian si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Kanmah tein kan luatnak ding caah a lam kan i kawl khawh lo lio caan ah, kanmah tein kan luatnak ding caah bia ai chim kho kan si lo lio caan ah, kan aiawh in kan luatnak ding caah bia kan chimpiak khotu Bawipa nih minung a hlawhcham bal lo. Hallelujah. Mi zei hi dah Bawipa nih ka hman khawh a hngalh tuk. Cu mi hmang in an luatnak ding caah Bawipa nih Moses a thim. Moses va kal. Ka tlinh la lo ti, va kal ko. Ka tlinh la lo, va kal ko. A donghnak ah cun tette he a kalter. Na kut kha na angki chungah nawk tuah. A nawk a van chuah tikah cun thinghmui ah ai cang. Makha a cantertu kha hodah a si? Pathian ka si. Nawk ṭhan, a nawk ṭhan. A van chuah ṭhan tikah cun a kut kel ning te khan si. A dam. Khakha Pathian nung ka si. Cu Pathian nih cun kan umpi lai. Hallelujah. Amah kal in a kalter lo. Kan umpi lai ti. Keimah nih kan kalpi lai ti. Va kal ṭi hlah ti. Faro hmai ah cun a dir. Kha kan pupa hna Pathian nih a ti. Ka mi hna hi luatter hna seh an ti. Chuahter hna seh keimah biak awk ding caah. Keimah a ka biatu ding caah kai thleimi miphun an si caah keimah biak awk ding caah chuahter hna seh an ti ti. Cu tikah a duh lo. A duh lo tikah harnak pakhat pakhat hnu pakhat in a tuah i a caan ah khan zeidah a tuah? Utlak a chuahter, utlak khawh in thisen, thisen kha voikhatnak a chuahter. A zeihmanh a poi lo. A voihnihnak ah utlak a chuahter. A zeihmanh a poi lo. Fikfa a chuahter. A zeihmanh a poi lo. Moses kha ka ngaithiam a ti lengmang. Thla hong ka campiak law tutan te hi cu kai ngaihchih hrimhrim lai, kan luatter ko hna lai a ti. Moses nih thla a campiak i utlak a van kian paoh ah, tho an van kian paoh ah amah sining kel ah a si peng ṭhan. Amah sining kel ah a si peng ṭhan. Cu tikah cun a donghnak ah cun Bawipa nih zeidah a chuahter? Tho a chuahter. Tho cu a khat tuk cang. Israel mi hna cu Goshen ram chungah an um i Bawipa nih ri a ṭhen bak. A mi ai thleimi hna, ai thimmi hna ram chung tu ahcun thopaw a zuangmi um bak lo. Sihmanhsehlaw Israel mi hna Faro le a ralkap hna inn chung tang ahcun thopaw a khat. Thopaw bak hi anmah le anmah an i chawnh le nak dup in ṭuang lamh awk zong um lo bakin thopaw a khat. An si a vang cang, an rawl kheng ah a khat, an ihkhun ah a khat, an coka ah a khat, an lam ah an khua ning pin a khat tikah an si a vang cang. Cu tikah cun zei kan ti hnga Moses? Thla rak ka campiak na Pathian sinah. Cucaah cun thla na ka campiak i hi thopaw hi a thian a si ahcun va kal u law vai thawh u law ram chungah cun Pathian sinah cun nan Pathian sinah cun raithawinak cu va pe u a ti. Asinatein hika ram hi chuahtak hlah u a ti. Hi ram chungah um bu in nan Pathian sinah cun rai va thawi u a ti. Kan ralpa Satan nih hin a kan hlen cu. Ka piangthar ti ṭung in na piangthar maw piangthar hngalhnak le theihnak cun kan thluak kan cun Jesuh Khrih kan ca a thi. Kan sual leiba a kan champiak. A thiam in kan thiam. Kan thluak nih ai bai hat. Na zum maw? Zum. Van na kai la maw? Kai. Zeicaah? Jesuh cu ka caah a thi. Kan thiam tuk. Na piangthar maw? Piangthar. Asinatein a luat lomi kan tam tuk. Satan ram chungah Satan pennak chungin luat ṭung loin Pathian biak ah ai thawhmi kan tam tuk. Na innchung tang nun ah nitin te na nunnak ah Pathian he nangmah nai pehtlaihnak ah Pathian taktak bia kho ṭung loin luat ṭung loin zu le sa nih ṭemṭawn pah bu in zuk le hmawm nih ṭemṭawn pah bu in taksa ah thurhnawm ngai in ṭemṭawn pah bu in na piangthar maw ti ṭung i piangthar ti ve ṭung in Pathian biak ah i thawh lengmang in chunglei ah a luat lomi Khrihfa kan tam tuk. Cucu Satan nih kan luat ding hi a kan duh lomi si. Faro nih luat a siang hna lo. Zeicaah a rian ṭuan piaktu ding an um ti lo ding kha a hngalh. Nin nih Satan nih na luat lai ding hi an siang lo. An hlen. Pathian vel in an hlen. Pathian dawtnak a vel a kauh zia in a kan hlen. Cu a vel taktak a thisen rianṭuannak taktak cu kan chungah co ṭung loin a vel i fiannak in Satan nih luat loin a kan hlen. Amah pennak chungah, amah ram chungah nifatin te Pathian Sunday ah Pathian biak i rak i thawh kha cu a zeihmanh poi lo. Zeicaah na luat lo caah khan a duh tik caan paoh an hman khawh. Cu dirhmun in cun Satan nih Pathian biak hi a kan sanh ko. An sanh ko. A zeihmanh poi lo. Va bia ko u ti. Rai cu va thawi ko u, amah belte ramri nan lonh lai lo. Nan chuak lai lo ti. Nin nih cu dirhmun cu na si ve sual maw? Ka piangthar i ti ṭung in van ka kai ko la ti ṭung bu in chunglei nunnak taktak ah Khrih thisen ṭhawnnak taktak na chungah um ṭung lo in Jesuh Khrih nih fa sinak hmelchunhnak ding caah Pa sinah a kan halpiakmi thlarau kha na chungah nung ṭung lo in Satan hlennak bu in a phungmen Khrihfa in Pathian biak ah ai thawh zungzalmi na si sual maw? Cu dirhmun na si ahcun a caan a phak tikah na luat taktak lai lo hi. Na luat taktak lai lo. A duh tik caan paoh ah control hika khin khi hika han control um i power point in kan hman a si ahcun duh le next ka tuah lai. Duh le ka kir lai, back ka tuah lai. Ka control khawh cang. Asinain hi pahnih karah khin pakhat hmanh wire hri um lo. Ai zammi zong um lo. Asinain a lang ka control khawh. Zeicaah khika le hika kar ah hin connection um cang caah a si. Ai pehtlaihnak um cang caah langh theng a hau lo. Ka duh tik caan paoh ah kai phiophi nak khawh. Ka duh le YouTube ka hmeh lai. Ka duh le Netflix ka hmeh lai. Ka duh le Facebook ah ka thlen lai. Ka duhmi paoh ah ka thlen khawh. Channel ka thlen khawh. Zeicaah ka control khawh cang caah a si. Cu ve bantuk hin Pathian biami a si i ti ve ṭung in na nunnak taktak ah na luat lo Satan nih an tlaih khawhnak chung in na luat rih lo a si cun a duh tik caan paoh ah an control lai. Thil hmete ah kan ruahnak tein khaini pakhat te kunya te a poi lo tiah kan ruahmi hmang in hawi a nei. Ai sawm. Barbecue na uar tuk i tlonlen a uar tukmi party a uar tukmi na si ahcun na pawng ah an tuah la van ti ve ko kha nomhnak dawh si cu poi lo cu an in ti la le a sen te he ai rem tuk cu aw. A sen te he ai rem tuk tikah na van ei pah in van i coh chihmi a ummi he ai rem tuk tikah khan hawi a sawm cang. Cu tete cun na tongh hria la le keimah hi voi tampi raza ka hmawm le kai phiat lelek le kai phiat voi a tam tuk. Ka va hmawm caan poah khat a ka kawk khi a zual le ka ram a zual. Cuti cun ai phiat lelek mi ka si. Chunglei taktak in thlempiaktu ka neih lo cun rak ngah bak lo. Cun voi tam tuk kai phiat. Kai phiatnak ding caah hin raza kha ka hlonh le zeidah ka lak kunya hna ka hei lak thul. Kunya ka lak le kunya cu a sen tuk ka ti le a ngah lo ka ti le a hang lawng seh ka ti a hang hna ka din thul. Cuticun kai thleng lengmang le ai chap luai mai le a donghnak ahcun ei ma thur bu ka ti le raza cheu ah khan ka kir le a donghnak ahcun raza he kuya he a hang he kunpawng he a tam tuk cang. Cucaah cun na nunnak ah na luat taktak lo a si ahcun an tlaih khawhnak um a si ahcun a duh tik caan paoh ah an mer lai. Cucaah cun Pathian nih cun cheu chum bang luat lawng a kan senh lo. Cheu chum bang lawng luat kha luat taktak a si lo. Mi zeihmanh hi Khrih thlarau a co taktak mi cu ka co ti ṭung i sualnak i um peng a si lo. Kha chung khan luatter hrimhrim hi a taksa bak hi luatter kha Pathian timhmi si. Cucaah cun nihin ni ah zarhpi ni ah maw niruk ni ah maw pumh caan ah Pathian biak ah i thawh ve lengmang ṭung in ramri a lonh lomi na si sual ahcun nihin ni ah fak pin thla rak cam. Fak pin thla cam. Thu sawhsawh ti hlah. Kai phiat kho lo le ti sawhsawh in na kaan chim sawhsawh ti hlah. Na luatnak ding caah a herh ahcun rawl ul. Thla cam. Keimah zong phiat ka duh tuk ve caah rawl ka ul ve lengmang. Thla ka cam ve lengmang. I Bawipa nih a ka zaangfah caah khatite in ka pum ka rak hrem ve mi ka duh tuknak kha Bawipa nih a hngalh. Ka luat kho ṭung lo. Hlonh le ka duh, ka hlonh kho ṭung lo. Ka char ṭhan lengmang. Cucaah cun ka luat khawh nakhnga ding caah zarhteni fatin te ka fa puak he pakhat kai puak pakhat mi ka zohter ta hna le cutite bu cun dawh ka fa zeitin a rak um hnga maw, a rawl rak ṭam tuk sual hnga maw ti ruat pah bu te khin CCC CCF ah khan inn dot cungah dot linak ah ka va kai ve lengmang le rawl ka va ul ve lengmang cu. Thla ka va cam ve lengmang. Chun hlan te, chun hnu te, tikhan rawl ka rak ul ve i thla ka rak cam ve i Bawipa nih khatite ka duhnak le phiat ka duhnak le kaltak ka duhnak ka temtuarnak luat ka duh tuk nain ka luat khawh ṭung lomi ka temtuarnak hramnak kha Bawipa nih a theih cu. Israel mi hna luat an duh tuk nain an luat khawh lo i an hrum ainak kha Bawipa nih a theih caah Moses a thlah piak hna bantukin kei zong ka hrum ainak kha Bawipa nih a theih ve. Luat ka duhnak kha Bawipa nih a theih ve caah voikhat cu nu pakhat kha khua hong tek i kan inn ah zu kha a ding pah lengmang a pum te timi kha a ding pah lengmang i cu inn tang ah khan a vai cawk le kan hlei ah khan a ṭhu tawn. Kan inncar pawl Indonesia pawl nih khan an van ka chimh tawn, na kawan nu khi rak chim an ka ti tawn. Ma cucu ka thin kha hang tuk le kan ṭhutdan ah khan a ṭhu le a it le zeitik ah dah a zurit hi a ngol lai i a zurit hi a fim la le Bible hi kai lak la le ka cawnpiak la le thla ka campiak la le ka sik te la ti kha ka bawh. Cuti ka bawh pah bu cun keimah cu raza cu ka hmawm ve. Raza cu ka hmawm ve le cu ahcun puar bung cun kan pa he cun Pathian bia bak kan i ruah hoi. Raza hmawm bu in Pathian bia kan i ruah le keimah tu ka kaa thaw deuh hoi. Cuti kan i ruahmi cu zuri nu cu a lung rak tling lo tuk. I ṭhutdan cung i a ih pah bu khin a caan ah van tho le makhan parte a ka ti hawi. Bia in hal ning le thin hang hnga maw ti la hang hla van ka hal ko ti. Atu bak ah hin ka u he bia nan i ruah le Pathian bia nan i ruah pah bu in raza na hmawm le raza na hmawm pah bu na hmawm pah bu i Pathian bia na chim cuahmah bu ah khan thi buk sual lo hei ka ti cu. Thi buk sual lo. Van na kai hnga maw a ka ti ko cu. Ka cin khi zek te khin hong hang. Asinain ma cu bak ah cun Thiang Thlarau nih a ka bawmh le ma cu zuri nu bia hmang bak in cun to hi tluk i ka Jesuh a ngan ve mi nunnak pek tiang in a lu hlo in a ka dawtu a thisen in a ka tlanhtu Jesuh Khrih thisen ve ngengmang mu hi raza hmawm khat te ruangah ka Jesuh mui ka zawmter ka Jesuh mui ka chiatter fakpi in Thiang Thlarau nih ningzahnak a ka pek. Hallelujah. Ningzahnak a ka pek i lungfahnak a ka pek tikah macu ni bak in cun ka raza cu ka hlawt i nihin ni tiang Bawipa nih a ka hlawnter. Bawipa min thangṭhat ko seh. Pathian nih cun zei paoh hi a hman khawh. Sermi thil vialte hi a lamkaltu an si. A herh ahcun Peter ṭhangtu ding caah khan arkhuang zong hman ko. Chaw le va a pial tukmi, duhfahnak ah a pial tukmi Laban zong kha khacer hmang in, la hmang in Bawipa nih a lung a fimter ko. Bawipa nih cun zeizong te hi a hman khawh dih. Zuri nu zong kha Bawipa nih ka nunnak caah a hman i ningzahtertu ah a hman i Thiang Thlarau nih a ka cawnpiak tikah chunglei in ka thinlung cuarpar a ka tampiak cang. Ka thinlung cuarpar a ka tampiak tikah cun ka duh bikmi kha ka fihmi ah cang cang. Hallelujah. Ninni thok in kai sum ruangah raza ka hlonh si lo. Sum si loin i zuam si loin chunglei in a ka teitertu ṭhawnnak thawng ka tei khawhmi si. Hallelujah. Cucaah cun Paul nih zeiti Jesuh Khrih thawng in a kan khamhtu Jesuh Khrih thawng in zeizong te ka tuah khawh dih ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nangmah le keimah nih kan tuah khawh lo hi Bawipa nih a hngalh. Cucaah cun tuahpiaktu ding caah amah nih Jesuh Khrih nih a thisen in a kan tlanh cang i cu a kan bawmtu ding caah cun amah aiawh ah a Thiang Thlarau a kan pek cang. Cucu a kan bawmtu ding caah a si. Cucu bawmhnak hal. Na luat rih lo a si ahcun bawmhnak hal. A poi lo, khamhnak a dawn lo ti hlah. Mithianghlim lomi cu van ah an kai kho lai lo. Ngah lo. Zeicaah Pathian nih ai thei cangmi hna cu duhsah tein an nunnak amah nih ai thenh hna. Amah nih an nun ai remh hna. Ahohmanh perfect cian an a au hna lo. Hlawhhlang nu a auh. Lainawng pa Moses a auh. Mithat pa lainawng pa Paul a auh. Saul kha Paul ah a thlen. Bawipa nih a auhmi hna paoh cu imperfect in a tling lomi in a kawh hna i perfect dirhmun ah duhsa na hruai hna. Cucaah cun Khrih Thiang Thlarau ka co ti ṭung i na nunnak ah sualnak chung i nai bual peng a si cun na luat taktak rih lo caah na luatnak hnga ding caah thlacam. Na luat lo ahcun Kanaan ram chung na lut bal lai lo. A luat lomi an lut lo. Cucaah cun an luat hlan lo kha Moses kha na dir peng lai ti. Hallelujah. Satan cu a zir tuk cu. Va kal ko va bia ko excuse. Na luat taktak lo ding tham ahcun thlacam i nai thawh lengmang mi kha poi ti lo. Pumh i nai thawh ve lengmang mi kha poi ti lo. Amah nih a duh tik caan paoh an merh khawh caah. Cucaah cun cu merh khawh lonak hnga ding caah cun hika control le vei hi zei nih dah a ṭhing ti ahcun wifi nih ṭhingmi si. Data nih ṭhingmi si. Makha internet line kha a ka duh ti lo mi hi tam tuk ka caan a ka hrawh. Pathian he kan i pehtlaihnak a ka hrawh. YouTube nih ka caan a ka chuh tuk, Facebook nih ka caan a ka chuh tuk ka ti i ka duh lo a si cun ka nawl ngeihnak si. Anmah nih hranhram in ka tlai kho lo. Ka duh ahcun ka nawl ngeihnak ka hman lai phone ka chawnh hna lai i kha data ka phih piak u. Internet ka phih cang lai. Ka pe ti la lo. Ka cancel khawh. Ka cancel a si ahcun hranhram a ngah lo tiah ho nih dah tazan ka cuai lai. Na nawl ngeihnak si. Pathian hmanh hi zeizong vialte a tuah khotu a si natein khamhnak ding ca i na luhnak ding caah a nunnak a pek, a thisen a pek. Na and by force in na tlai la lo. Na duh thimnak hi a kawh peng. Na lungthin hi a hal peng. Lungthin tel lo in Pathian biak khawh a si lo. Cucaah cun na lungthin hi Bawipa nih a halmi si. Na lungthin a luat ahcun na taksa hi a luat lai. Na thlarau a luat lai. Cucaah cun lungthin luat a biapi. Lungthin luat hi zeitluk in dah a biapit timi te ka van langhter ta lai. Nebuchadnezzar kha siangpahrang a si. Voikhat cu ai phorhlaw sual. A siangpahrang inn ah khan ai chok i khua a cuan i amah Babylon ram kha hi tluk i a nganmi Babylon ram hi ka ngannak le ka ṭhawnnak le ka thil ti khawhnak in ka penmi ram a si mu a ti sual ai. Khi tiatte phorhlawtnak a neihmi kha Bawipa nih a hngalh. Cucaah cun ai phorhlawmi paohpaoh cu Pathian nih a doh hna ti Baibal nih. Cucaah cun Lucifer kha a rak i phorhlaw i a ruam a kai caah Pathian nih a doh i van ah thlak, vawlei ah a rak thlak cang. Cucaah cun mah cu phorhlawtnak a van neih caah Pathian nih a lungput ai phorhlawtnak lungthin kha a duh lo caah cu siangpahrang lungthin cu saram lungthin a thlenpiak. A mipum cu siangpahrang mipum a si natein a lungput ai thleng cang. Minung lungput kha saram lungput in ai thlen caah a lungput nih a hruai. Khoika dah a phakpi ramtang ah ramsa bantukin a tlonter. Ei lo dingmi minung nih ei lo dingmi ram ramsa lawng nih an eimi rawl kha a ei. Minung um lonak ding hmun ah a umtertu kha a lungput si. Saram lungput a neih caah a si. Saram lungput a si caah hramh le rawl kha hramh kha fihnung minung ei lo awkah a hmu ti lo. Ei thaw a ruah cang. Rawl thiang ah a ruah cang. Cucaah mah cucu a ṭam i kum sarih chung kha rawl kha ei. A um lonak ding hmun ah a um. Nihin nih ka miphun hna tampi kan ei lo dingmi rawl a kan eitertu hi kan lungput si. Sual in kan ruah lo caah a si. Pathian nih sual a timi kha sual in kan hmuh khawh nakhnga ding caah cun Pathian thinlung miaphman kan i benh hau. Mihi hin Pathian thinlung kan hngalh khawhnak si. A poi lo an titertu kha Satan si. Sihmanhsehlaw a thurhnawm te a chimtu cu hi Pathian bia si. Cu Pathian bia in na hmuh a si ahcun na fihmi ah cang lai. Cucaah cun cu a lungput nih cun ei lo dingmi kha a eiter. A um lonak ding hmun ah umter. Nin nih inn ṭha ṭha a um ko na tein inn ṭha ṭha um loin lam cungah lamkam ah a kan ihtertu khi zeidah a si? Kan lungput a luat lo caah a si. Cucaah cun lungthin a luat lo ahcun na taksa hrimhrim a luat kho lai lo. Na thlarau luat kho lai lo. Thluachuahnak ram chungah pennak chungah na lut kho lai lo. Cucaah cun ka piangthar ti i ka i pianthar lawng ngah lo. A piangtharmi taktak cu Korin cakua pakhatnak a ngan panga hme hlei sarih ah mi zeihmanh hi Khrih he ai peh a si ahcun a nunning hlun kha an lo dih. Nunning thar kha aa thawk a ti. Hallelujah. Nunning thar in aa thawk a ti caah a tling colh tinak a si lo. Ai thawk. Ngakchia cu kan hrin tikah fa kan hrin tikah lak khat lo ah a puitling colh lo. Bawhte in hnukthlum in ngakchia in puitling ah upa ah puitling ah ralkap ah Paul nih thlarau ah hin a dot dot in dot li na kan chimh. Thlarau ah bawhte, thlarau ah ngakchia, thlarau ah puitling, thlarau ah ralkap in a kan ṭhenpiak. Cucu ṭhang peng ding in Bawipa nih a kan timhmi si. Na dirhmun peng i nai dir peng a si ahcun na luat lo tinak si. Na luat lo. Cucaah cun cu ding sawh menmen men in Pathian biak ah ai thawh dingmi kan si lo. Bawipa nih cun Pathian a biatu hna nih cun thlarau le biatak in kan biak i zalong tein luat tein Pathian kan biak ding kha Bawipa timhmi si. Satan nih cun no Pathian biak cun poi lo ma cu va biak ko poi lo na luat ko cu poi lo ram chungah va biak ko biak khawh si ko cu. Cucu Satan nih a kan hlennak si. Piangthar ti ṭung i biak an phak duh lo. Pumh zong duh ṭung lo. Na piangthar maw ti ka piangthar ko ti ṭung. Pumh lo zong i zeihmanh poi lo. Pathian bia theih lo zong i zeihmanh poi lo. Pathian bia zong a hlam bal lomi na si ahcun pianthar si lo ma kha. A piangthar taktakmi ngakchia cu hrin a si bakin a nungmi ngakchia nih cun rawl a hlam colh peng. Hnuk a hal colh peng. Nin nih na thlarau nunnak taktak hi Khrih thlarau nih hrin ṭhanter na si ahcun na nun nih a halmi cu Pathian bia si lai. Thlacam na hal lai. Pathian bia na hal lai. Cucu na nun nih a hlammi si lai. A pahnihnak ah A hme 28nak zawn te kha. Lamhlapi nan kal lo ding ahcun thetse ram ah khin Bawipa nan Pathian sin i raithawi awk ahcun kan kalter ko hna lai. Lamhlapi nan kal lo ding ahcun ti. Satan hi a zir tuk aw. A zir tuk. A poi lo cu. Va kal ko law lamhlapi tu nan kal lo ding a si ahkhan cun a poi lem lo. Va bia ko ti khi si. Zumhnak taktak ki kar na hlan ding taktak khi cu Satan nih an siang bal lo. An siang bal lo. Cucaah cun an tlaitu ding te zeimaw te khi a chiah peng lai. Cucaah cun luat kho lo ding in an tlaitu siaherhmi van um awk peng de khin Satan nih cun na nunnak an ṭemṭawn lai. Cucaah cun Johan cakuat pakhatnak a ngan pahnih a hme pali paruk nih amah cu ka hngalh hrimhrim tiah a ti ṭung na i a nawl a ngai ṭung lomi cu kha mipa kha milihchim a si ti. Milihchim a si. Zeicaah Pathian ka zum ko ti ṭung i ka piangthar ko ti ṭung i a nawl ngaih ṭung lo cu lihchim a si ti. Cucaah cun mi zeihmanh nih hin Jesuh Khrih nih a timi cu Matthai a ngam paruk a hme 24 ah mi zeihmanh nih bawi pahnih rian nan ṭuan kho lai lo ti. Bawi pahnih rian ṭuan khawh si lo. Cu bawi pahnih a timi ah khan master timi a hman le ma cu master ahcun zeidah a chiah? Phaisa si. Pakhatnak ah Pathian. Phaisa le Pathian kha compare ah chiahmi si. Cucaah cun nihin ni ah chawva na duh tuk a si ahcun na hakkauh tuk a si ahcun Pathian na bia kho ti lai lo. Voikhat lo ah chawva duh tuk bu in hakkauh tuk bu in Pathian ka dawt tuk ti cu a ngah lo. A ngah lo. Minung pakhat kha na dawt deuh lai i pakhat kha na huat deuh ko lai ti. Kan lang ko lo mei? Kan duh deuhmi sin ahcun caan kan pek deuh cu aw. Tlangval neimi nan rak si ko hna kha nungak neimi nan rak i helh lio kha van thei ko u law. Kan nungak le kan tlangval le nih an kan helh i kan duhmi hna cu an aw theih kan duh peng. An pawng i um kha nuam kan ti. Tlangval nih ca a rak ka kuat bang ve le. Ma cu a cakuat te cu ka rel lengmang le ka cim bak lo. Ka ihkhun tangte ka chantling tangte chiah ziar zong ka siang lo. Ka kalnak poah ah kai ken. Tu le tu hin ka rel le ka samh lengmang. Voikhat cu kan biakinn hmai ah ka samhnak le thil ka chuahnak ah a rak tla sual le ka thei ti lo le an rak char le an rak ka hauhnak le ka ning rak sak tuk. Chim ka duhmi cu zeidah a si? Kan dawt tukmi hna tlangval nih an kan chawnhnak ca an kan kuatmi te hmanh kha a rel kan cim lo cu. Cucaah cun na dawt taktakmi cu na caan na pek deuh ko lai. Na thinlung na pek deuh ko lai. Nin nih zeidah na thinlung na pek deuh? Nangmah tem van i dap ko. Ahodah na duh deuh? Tangka maw na duh deuh? Pathian dah na duh deuh? Pathian nih cun number two zeitik hmanh ai thim bal lo. Number one. Pakhatnak peng ai thim. Pakhatnak ah na chiah lai ti si ko. Zeidang vialte nakin Pathian kha pakhatnak na chiah lai. Cuti na chiah a si ahcun zeidang vialte zong na tlolh hlei la lo. Zeidang vialte zong an pek ṭhiamṭhiam ko lai ti. Rianṭuan tuk ruangah hin rum a si bak lo. Sinatein na ṭuanmi chung te ah Bawipa nih tlothaunak an chiahpiak i Bawipa nih thaw an chuahpiak si cun cute cu nai lehthalnak si ko lai. Cute cu an sersiamtu si ko lai. Na ṭuan lengmang na tein Bawipa nih tlothaunak a chuah lo i a chiah lo i Bawipa nih an venpiak lo ahcun khatlei kam ah an van au la. E ei awk kan nei lo cu an ti lai. E cuka cun bawmh hau an ti lai. E motor kan i su e an ti lai. E cuticun liam hau e bi le kan i mi e nan ti la le a choi viar lai. Cucu Pathian bia nih a kan chimhmi si. Phungchimtu a ngan pahnih a hme 23 ah keimah a ka daw a ka daw lomi keimah a ka huami chimh a ngai lomi misual mi hna cu ti rian kha ka ṭuanter hna lai. An ṭuan man ka hmuhter hna lai. Ka khonter hna lai. Asinain a caan a za ka ti tikah ka nawl a ngai deuhmi sinah ka pek te lai ti. A nawl a ngaimi cu an zan i thikar ah Bawipa nih a pek hna. Hallelujah. Israel mi hna kha thu hluahmah i an hngilh lio ah Pathian cu a thu kho ti lo. Ready made rak tuah cang. A thaizing i an van i ṭhangh bak i breakfast ei dingah khani ei dingah khan Pathian cu din loin rian rak ṭuan cang. An van i ṭhangh bak ah ready bak in mana thlak piak hna kha. Cucaah cun kan Pathian hi zeitik hmanh ah hlawhcham bal lomi Pathian. Jehovah Jireh kan Pathian a si. Ṭam hal in na um ding hi Bawipa nih an siang lo. Amah hi fek tein zum ko hmanh. Zeitik hmanh ah ṭam hal in an chia lai lo. Hallelujah. Ka biakmi ka Pathian hi zumh awk a tlak tuk. Ka nunnak nih tam tuk ka teh cang. Missionary ka ṭuan ah hin lahkhah an kan pekmi cu kha lio ah khan thong li te rak si. Cheuhra cheukhat an rak kan zuh. Magazine man an rak kan zuh. Anih pastor fapa a thi le bulhnak ah an rak kan ti an rak kan zuh. Ka kut chung a phami hi thong hnih fai te si. Cu thong hnih fai te cun facang tun khat ka cawk. Chiti pung khat ka cawk le dih. Sa cawknak ka nei ti lo, meh cawknak ka nei ti lo. Inn man pek awk zong ka nei ti lo. Cu tete cun ka um na tein Bawipa nih inn man pek awk nei lo in a ka chia bal maw? Amah le caan te cun inn man ai pe ve lengmang ko. Amah le caan te cun ei awk Bawipa nih a ka pek zungzal. Kan inn panu hi phungki a fapa hi phungki si le anmah biaknak ah ai zuam taktakmi an si. Zingka tein a tho tawn le phungki pawl rawl pek awk ding caah khin ar khuang tein rawl a chum tawn. A chumh khawh in thiang tein ai kholh le tanakha pawl pheng tein ai thuk le Phungki pawl caah khan rawl a suah le phungki pawl kha pek hna. Cu a pek khawh hna in kei ka caah a van suah a van suah a van suah le ka inn ah rak ka chanh. Cu ti bak cun kum hnih chungah ka cawm. Hallelujah. Pathian nih cun miphun dang hna zong a hman khawh hna dakaw. Atu Australia kan phan le kan nupa tein Bawipa mithmai kan kawl. Bawipa nih a kan hruai i kei hi a dotdot in rawl ulhnak ah Bawipa nih a ka hruai. Nikhat in a ka thokter, chun hlan chun hnu in mu. Cun nikhat in, cucun nithum in a ka kaiter. Nithum in ninga ah, ninga in nisarih ah, nisarih in nihra ah, nihra in ni 14 ah, ni 14 in ni 21 ah, a dotdot tein Bawipa nih kei cu ani kha amah nih a ka khiah piakmi si. Khatite khan a ka hruai i rawl ka ul. Kan pa zong cu te cun ni 21 in voi hnih tiang rawl ul ve. Cute cun rawl kan ul i nan theih bantukin ramleng ah cun kan ṭuan le ei, ṭuan lo le ei lo si ko. Anih kha permanent si lo, casual full time si. A ṭuan le hmuh, ṭuan lo le hmuh lo si. Ma cucu a si le ni 21 te hna rawl a ul ahcun a dang ni 21 kha i dinh hau cang. Kha ni 40 reng lo kha ai dinh cang tikah cun thlakhat reng lo si cang. Thlakhat reng lo rian a ṭuan lo ahcun inn man pek awk nei ding kan si lo. Ei awk nei ding kan si lo. Asinatein Pathian bia nih zei thil kong hmanh ah nan lungre thei hlah u. Pathian pennak kawl hmasa u law zeidang zong kha an pek ṭhiamṭhiam ko hna lai ti caah Pathian na biakam a si caah na bia ning tein na miphai kan kawl ve. Kan nupa bak hna in ai zohkhenh kho hleitu um loin hawi dang nih Christmas holiday caan ah kumthar holiday caan ah khoika dah family time kan hman lai, khoika dah vacation kan lak lai i kan tlawn lai, holiday kan lak lai an ti i program an i suai i an kal lio ah kannih cu holiday caan paoh hi rawl ulhnak ah kan hman. Rawl kan ul, thla kan cam. Bawipa mithmai kan kawl tikah kan boss pa nih ruah lo pi khin rel na ṭuan lo cun zeidah nan ei la ti le thong thum te hna bonus a van rawn ko. A hmuhmi nak leng tiang Bawipa nih a kan pek ko. Ramdang ma hna mi miphun hna boss hna mirum hna lungthin zongah bia chim khotu kan Pathian a si. Kawlram i Tawngci missionary ka ṭuan lio ah hin lahkhah kai tha lo thong 20 le thong 9 si 2003 to 7 ah khan si. Cu ahcun lahkhah cu kai tha tawn lo. Sihmanhsehlaw nifatin tein bus maw silo sile hailek te kha kai ci ti ka ap i cute cun weisa phawt ah thawngṭha chim ah ka vak zungzal kan kal zungzal ka hawinu te he. Ei awk kan i tha bal lo. Tling kan nei bal lo. Kan bus fare ah a dih khim ko. Asinatein voikhat cu city ah thawngṭha chim an ka sawm i thawngṭha ka chim. Cu thawngṭha ka chim lio ah cun mi pakhat amah Shantayo Baptist i an chat chairman pa kha a rak i pum ve. Ka thawngṭha chimmi kha a ngai i Bawipa nih a lungthin ah rian rak ṭuan si lai cu. A dih bakin kut hong ka tlaih le siamah te laksawng ah a ka ti le thong 60 a ka pek. Hallelujah. Na address te a ka ti ka address a ka hal. A ka hal i kan inn kha a rian a sehzung kalnak lam lei kha si. Amah cu mirum bak si. Mirum tuk a si. Ma cu nih cun thla fatin te hi khual ka tlawn lai ah a ti ting khat a hong ka pek chel. Khual ka tlawn lai ah thla rak campiak thong 30 a ka pek chel. Ka lahkhahnak a let tam tuk in Bawipa nih a ka pek. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cu Pathian cu dawh kan Pathian a si cu. Na Pathian a si. Hika ram tiang an phaktertu hi Bawipa a si. Rian na ṭuan lo ruang hin ei lo na um bak lai lo. A mithmai na kawl ruang ah hin ei lo na um lai lo. Pumkhawmh ruang i na rian na kaltak ruang ah hin hlawhcham in Bawipa nih an chia lai lo. Bawipa hi hneksak ko. A hneksak ai huamtu Pathian a si. Bawipa ṭhatnak cu nanmah cio tein tep cio tuah u a kan ti. Na teh lo caah dawh a ṭhatnak na hngalh khawh lo cu. Tep hmanh an deuh bal lai lo. Hallelujah. Cucaah cun lamhlapi i kan kal ding hi Bawi Satan nih a kan siang lo. Na luat taktak ding le thluachuah na co taktak ding hi Satan nih an siang lo. Cucaah cun an tlaih lai, an hlen lai. Zarhkhat ah voikhat hrawng nai pum ahcun za ko cu. Sunday Khrihfa si a za ko cu ti hrawng in an hlen lai. Pumh caan ah va phak ve ahcun thawngṭha chim va tan ahcun za ko cu hei ti hrawng in a phung men in an hruai lai. Cu dirhmun in cun na luat bal lai lo. Na luat lai lo. Zarhpini i thawngṭha kan chimmi cu general pin kan chim. Zumhnak ah bawhte kan um ka ti cang khah. Nanmah lak zong hin bawhte nan um lai. Ngakchia nan um lai. Puitling deuh nan um lai. Ralkap a si cangmi nan um lai. Nan level nan ei khawh dingmi rawl he ai dang cio lai. Cucu thawngṭha chimtu nih cun makha hoih in khan thawngṭha kan chim cang. General pi in zarhpini chun ah cun. Cucaah cun ngakchia zong nih a ei khawh dingmi, upa zong nih ei khawh dingmi a tlangpi in thawngṭha kan chim. Cucu zei can dah kan chim? Thawngṭha sau chim kha nan ngai kho hoi ti lo le. A sau bik ah nazi cheu. Zeidang ah bulletin le zeidang zeidang nih khan program kha a chu a chu le thawngṭha chim taktak cu nazi cheu a sau bik si cang. Cu nazi cheu chung te ah general pi kan chimmi thawngṭha nih khin an luatter lai lo. Cu lawng nai rinh ahcun an luatter lai lo. Cucaah cun na innchung taktak in nangmah tein nai timhlamh i Pathian hi na kawl i na lungthin taktak in nai timh i nangmah nih Bible na rel i Pathian sinah bawmhnak hal in luat na duhmi, na tei khawh lomi, co na duhmi amah Pathian sinah na kawl i na hrum ai i na duhnak lungthin kha Bawipa nih a theih a si ahcun na kiangkap thil hmang zong Bawipa nih rian a ṭuan lai. Na zaam mang hmanh in an chawnh lai. Hallelujah. Pathian cu a lam kip in kan hngalh khawhnak hmang ai phuang khotu Pathian si. Cu Pathian nih cun na sinah rian a ṭuan ko lai. Cucaah cun zulh a ka duhmi nih cun amah vailam amah kha amah le amah kha i philh in amah vailam kha i put in a ka zulh lai ti. Nuam tuk in nuam sul in thadam tuk in Pathian bia ka ngah lo. Na vailam nai phurh lai. Cu vailam cu zeidah a si? Na duh tuk komi nangmah le nangmah kha i philh tiang in Bawipa hnu zulh a si. Bawipa hnu kan zulhnak ah hin temtuarnak tampi um dakaw. Sunghmi thil tampi um dakaw. Mah lei kam in sunghmi thil tel loin pekchanhmi tel loin Pathian bia kha i thawh khawh a si lo. Na pekchanh ve mi hau. Zeidah na pekchanh lai? Na caan na pek ve lai cu. Na pawcawmnak ca rian hmanh kha a herh tukmi a simi hmanh kha Pathian na biaknak ding ca an dawntu a si ahcun kaltak a herh lai cu. Hiti hin chim ning law nan thinhang tuk sual hnga maw? Nan cohlang kho lo sual hnga maw ti ka ruat pah le nan hmai kan veng pah hna natein ka chim ko lai. Nanmah biakhiahnak si te seh. USA ram ah hin sushi nan ṭuan lo zongah ar nan zuat lo zongah Bawipa nih Bawipa biak duhnak ruang i nan kaltak a si cun hi nak i a ṭha deuhmi rian an pek ko hna lai. A ser khawh tuk Bawipa nih cun. Zeicahtiah cun nan Pathian biaknak dawh an donh tuk hna hi aw. Pathian he nan i pehtlaihnak a donh tuk. Sushi cu Japan rawl si le Japan cu ulh up mini an nei lo. Zeitik ni an ṭuan zongah a poi lo. Nan kan nih Khrihfa cu zarhpini cu nan i din lai, Sabbath ni cu nan ulh lai, keimah biaknak ah nan hman lai, keimah thangṭhatnak ah nan hman lai a titu Pathian dawh si cu. Annih ulh amhmi a nei lomi hrangah cun an duh chung in ṭuan hna seh. A poi lo. Nang le kei Pathian nung a biami hna caah cun hi rian ka ṭuan tikah hin Pathian he kai pehtlaihnak a ka hnursuangtu a si te lai maw ti hi na lungthin ruah chih ti kan duhmi si. Cucaah cun na pawcawmnak rian hi van i thleng law kan duh. Bawipa nih a khaan khawh ko lai. A khaan khawh tuk. A um lomi umter khotu Pathian a si. Cucaah cun amah caah zumh awk tlak tein na vailam nai put i amah hnu na zulh ngam a si ahcun hi nakin a ṭha deuhmi Bawipa nih lam an umpiak lai i Pathian he nai pehtlaihnak an dawm bak lai lo. Cucaah cun pei zeicahdah hi tluk in thawngṭha ka chim khawh i hi tluk in zalong tuk in ka umkal khawh? A herh tiah cun ka fanu khi a ka herh tuk tu si. Ka fanu Abisak hi hawi a tluk deuh lomi te si. Zohkhenh a hau bikmi si. Kan pa nih le sehzung ah rian ṭuanmi si. Private business si lo. Sehzung ah mi kuttang ah rian ṭuanmi si. Asinain cu a si bu in cun Bawipa mithmai kan rak kawl tikah Bawipa duhnak kan rak kawl tikah Bawipa nih a rem a ti le Bawipa ai lawmh caah kan boss pa nih khin a kuttang minung in a kan hmu lo. Pathian minung an si tiin a kan hmuh i kan ngaihchiatter lai hi a ṭih tuk. Hi bia ka chim ahcun an lung a fak sual lai ti hi a ven bak in a kan ven. Cutiang in kan Bawipa lungthin ah bia a chimtu kha kan Pathian si. Hallelujah. Voikhat cu a hawile pawl nih khan kanmah sehzung ah rian rak ṭuan ko. Nang hi permanent zong na si lo. Private business te si le hi pawl hi cu piuh sual seh law a hmun lomi si. Kannih sehzung cu a ngan tukmi si. Zeitik hmanh ah a rawk lai lo. Kan sin ah rak i ṭhial ve ko an ti. An i hlawh te zong a tam deuh zanlei ah na ṭuan la le tiah an ti. Ah, a si tak. Nazi pakhat i fang nga hrawng van i chapmi cu a tam tuk tak. Vai interview ve ko, vai test ve ko ka ti le ka zulh. Zan ah ṭuan dingin ka va zulh i interview kan va tuah. Bawipa nih rian a ṭuan ahcun a thiam tuk. Kan boss pa cu khual a tlawng lengmang mi ai chok tuk mi si le. Ma cucu khual a tlawnnak an a hong tlung bak le an inn ah lawi loin kan inn ah a rak pial diam cu. Cu test i kan va kal kar ahcun kan inn a rak pial le kan nih kan um ti lo tik khan phone a van kan chawnh. Zei hla nan ti nan inn ah ka hong pial hi a kan ti. Ah cun hei kan va leng ta cu kan hong lawi lio hi rak kan hngak ko kan ti le khan a rak kan hngah le kan hong lawi. Chim lo awk cu ṭha ti lo thaizing hong ṭuan colh an ti cu aw. Chim lo awk cu ṭha ti lo le kan boss pa cu ah cuti cun si le vai ah i ṭhial kan hau ko rua lai tiah khan kan ti. Cu bak ah cun kan pa cu pa lawm si le pa lawm na lung kan fahternak um maw ti. Na ngaih kan chiatternak um sual maw a ziah na ka ṭhial tak lai ti. A um lo asinatein a phaisa te kha a van i thlau deuh le cucaah cun inn cawk hna kan lung in kan i tim pah ve le santlai deuh hnga maw ti kan ruah caah a si tiah kan ti le pa lawm nai ṭhial a si ahcun annih sinah cun nikhat na awp ding zongah na lip te na hman hau la ti. Kei ka sin na ṭuan ahcun hi can hi na ṭuan le ni 20 le nikhat rawl ulh ka ti ka duh na ti zongah ngah lo kan ti bal ṭung lo. Na ulh te. Na ulh hnu ah i dinh ka hau na ti le e kan ti ko te. Sehzung na ṭuan lo ahcun kan khar bak le ṭuantu an um ti lo le ai khar ko te. Khi tluk khin na cungah ruahnak an nei kho te lai maw? Zeizat dah an in pek lai? 27. 30 in kan pek lai ti. Hallelujah. 30 in nazi pakhat ah pek colh. Chim ka duhmi cu zeidah a si? Bawipa mithmai kan kawl ruangah hin a sungmi kan lo lai na tein Bawipa nih a caan a phak tikah cun kan sunghmi nak let in Bawipa nih a kan pek ko. Bawipa min thangṭhat si ko seh. A biapimi cu Bawipa min ruang a si ding tu kha biapimi si. Bawipa min ruang, Bawipa biak na duh ruang, Bawipa he i hawikomh na duh ruang, na innchungkhar Bawipa lei kam ah hruai na duh ruang i na kal tak ngam a si ahcun mi zeihmanh keimah min ruangah a inn a lo siseh, a pawcawmnak rian siseh, a kal tak ngammi cu tiah pei Jesuh nih a kan ti cu. Atu chan bak ah hin let zakhat in na hmuh lai te. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Atu hin ka ka lawng ka au sawh lo. Ka nawl aih sawh in ka chim lo. Ka nun nih a tonmi kha ka chimmi si. Cucaah cun cu Pathian nih cun a ka deuh bal lo i cu Pathian nih cun nihin ni tiang hi lam a kan hruai i zeitluk i khualtlawn ka duh zongah flexible taktak in duh tik paoh ah amah nih a caan ai remh khawh. Cu tiang in cun hmailei capi tiang khi Bawipa nih a rak hngalh caah makha boss pa kha Bawipa nih a rak kan pekmi si. Atu bantuk i khual ka tlawn tikah hin a duh si le zan zingka i nazi pariat i a otmi kha zingka pali in ka ot la le pahnih ah ka lawi pathum pakhat ah ka lawi la a ti sil amah nih ai ser. Si lo si le zan lei deuh ah ka ka tuan la zingka ngakchia thlah ka duh a ti si le amah duh ning in ai ser. Amah nih innka a on amah nih innka ai khar. Khatiang in khan zalong ten ka rian ṭuannak le thawngṭha ka chimnak ca zong pakhat hmanh dawn lo tein Bawipa nih rian a ṭuan. Cu tiang i rian a ṭuan khotu kan caan vialte zong manage a kan tuahpiak khotu kan Pathian si. Cucaah cun Bawipa nih a tuah khawh tuk. A biapi bik ah Pathian chia ko. Siangpahrang pahnih rian cu na ṭuan kho lai lo. Pathian pahnih master pahnih rian cu na ṭuan kho lai lo. Pakhat kha na dawt deuh lai i pakhat kha na huat deuh ko lai. Pakhat ca caan tam deuh na pek mi kha nai thim thiam a si ahcun Pathian a si ahcun Bawipa nih zeitik hmanh ah chambau nan chia lai lo. Na tefa hna khi a hngalh lai. An chungah khin amah ṭihnak a chiah lai. A lam zulh duhnak lungthin amah nih a pek hna lai i amah nih ai ven hna lai. Cucaah cun. Bawipa hi zumh awk a tlakmi Pathian a si caah cu Pathian cu fek tein i tlaih ko law amah na zulhnak ding caah hin kaltak a herhmi um tikah rak ṭih hrimhrim hlah. Saupin chim nan ti ko kha aw. Tlawmpal tein ka van chap ta rih lai. A pathumnak ah kha cuti si ahcun pa lawng kal ne uh ti. Nan nupi le nan fale tu cu chiahtak hna u. Kal hna hlah seh. Nanmah lawng va kal law nan Pathian cu ramcar ah cun va bia u ti. Anmah an pale lawng kha luatter a timh hna. An fale kha ka hren hna a si ahcun an rak kir ṭhan te lai ti kha hngalh tuk. Cucaah cun minung pakhat lawng luat zong a ngah lo. Kan innchungkhar ning hin luat a herh. Kan fanu le hna kaltak awk an ṭha lo. Kan nupi le hna kaltak awk an ṭha lo. Kan vale hna kaltak awk an ṭha lo. Nangmah lawng hi Pathian biak ah i thawh law na bia kho taktak lai lo. Cucaah cun kan innchungkhar ning in Pathian biak awk ding caah Bawipa nih kan innchungkhar ning ten luatter kan duh. Cu luatnak ding caah cun atu bantuk sawhsawh Pathian biak i thawh cun a ngah lo. A ngah lo. Cucaah cun kan innchungkhar ning in kan nupi le kan fale hna tiang in an luat i pennak chung i an luh khawh nak hnga ding caah cun nangmah nih na vailamtah tung nai put hau. Bawipa kha nawl ko. Thlah hlah thla cam ko. A palinak ah nan saṭil tu cu kaltak hna u ti hoi. Kha cuti si ahcun nan duh lo le nan nupi le nan fale zong cu i kalpi ko ne hna u. Nan dihlak te cun va kal u law ramcar ah cun ni thum lamkal ah Pathian cu va bia u ti. Asinatein nan saṭil cu i ken hlah u ti. Nan neihchiah cu i ken hlah u. Nanmah mipum lawng in va kal u law Pathian cu va bia u ti. Pathian biak kan i thawh tikah hin biakam hlun lio zong ah timi cu nan chawva he nan ra lai ti. Keimah biak awk i nan rat tikah hin taklawng nan ra lai lo ti. Nan chawva he nan ra lai. Pathian a biatu taktak hna nih cun an mipum lawng in ka thinlung biapi ko cu ti a ngah lo. Thinlung he taksa he thlarau he a kal pengmi si. Cucaah cun Pathian biak ah ai thawh taktakmi hna nih cun pekchanhmi an nei. Sunghmi an nei. David nih khan Pathian ka bia la a ti i ram chungah tlangrai a tlun tikah Pathian thinhunnak ruangah rai ka thawi lai a ti i rai a kiannak hnga ding caah raithawi ah ai thawh. Cu ahcun Araunah phuhri ah a va kal i Araunah nih cun, "E siangpahrang pa, zeiti ah dah na rat? Pathian sinah rai ka thawi lai. Kha na herh a si ahcun ka vawlei vialte ka lo hi na herh zat in i lak law hmang. Cun ka saṭil zong hi, ka cawtum hna zong hi raithawinak ding caah kan pek law hmang," a ti. Cun ka ṭhabu hna le hi ka leithuannak ṭhabu hna le thing hna zong hi raithawinak biakṭheng mei caah hmang hna a lak tein kan pek a ti. Sihmanhsehlaw David nih a timi cu ka Pathian biaknak ding caah hin ka pekchanh vemi tel loin ka taklawng ka mipum lawng Pathian ka bia lai lo ti. Ka pekchanh lai. Pathian cu ka biak lai. Zeizat dah kan pek lai rak ka thlai piak a ti le tikel 50 a thlai piak. Cucun a cawk i 50 a pek i 50 cu kha lio chan cun tam tuk ve cu. Ma cucu a pek i rai a thawi i Pathian a biak tikah cu a raithawinak pekchanhnak rimhmui nih cun Bawipa lung a ton i ram chung i tlangrai a thi cuahmah mi hna kha Bawipa nih luatnak a pek hna i damnak a pek hna. Nihin ni na innchungkhar na fanu na fapa thlarau ah a thi cuahmah cangmi hna thlarau ah a rawk cuahmah cangmi hna vawlei nih a dolh cuahmah cangmi vawlei tlangrai nih sualnak tlangrai nih a dolh cuahmah i a thihpi cuahmah cangmi hna thlarau ah a thi cuahmah cangmi luatnak ding caah hin rak pe ve rak pe ve na caan zong rak pe na mipum zong rak pe na chawva zong rak pe Cuti na pek i na raithawinak nih nai timhlamhnak le na duhnak na lungput nih Bawipa lung a ton a si ahcun cu na raithawinak nih cun na innchungkhar damnak a pek lai. Khrihfabu damnak a si lai. Cucaah cun thawngṭha chimtu zeimaw nih cheuhra cheukhat kong kan hnung hrawng kha online ah lar tuk le cheuhra cheukhat cu biakam hlun lawng a si. Biakam thar ah kan hmu ti lo a timi tampi an um. Biakam thar ah hin tampi a chim lo. Asinain Jesuh nih a timi cu aziah nan hamh huai le nan ai thing tiang hmanh in cheuhra cheukhat nan pek eh thawhlawm nan pek aziah cheuhra cheukhat zong cu nu le pa bawmhchanh zong cu cheuhra cheukhat tiang hmanh cu tluk i a pemi nih cun nan dai thlanh hlei ding a si ṭung lo tiah miharsa bawmh le nu le pa bawmh kha support a tuah. Khati a ti ruangah khan cheuhra cheukhat nan pe la lo tinak um lo. Cheuhra cheukhat pek kong hi tampi biakam thar nih a chim lo. Zeicaah? Annih cu an sining dihlak kha an pek. An neihmi dihlak an pek. Lamkaltu hna kha ruat hmanh u, an lo tiang dawh an zuar le a dihlak in an pek kha. Cheuhra cheukhat hlei um ti lo. Cucaah cun cheuhra cheukhat pek awk kong hi tampi chim a hau lo. Pathian a biatu taktak hna nih cun pe ti an hau lo. An lungthin chungah siannak in a khat cang. Cu tikah an sining dihlak in Pathian an biak. Bawipa ai lawm an karh tuk kha. An karh tuk kha. Nikhat bak hna dawh thong thum an karh kha. Thla khat chung bak hna dawh kum khat chungah member thong nga hna an si kha. Cu vialte an karhnak cu zeidah a si? An pekchanh tuk te. An nunnak pe an pek cu. An sining dihlak in Pathian an biak cu. Cucaah Bawipa nih thlaw chuah hna. Nawlbia si lo. Nawlbia hlan ah hin Abraham nih a rak pek diam cang. Teinak in a rak kir tikah lampi ah Melkhizedek nih a rak don i cu Melkhizedek sinah cun cheuhra cheukhat kha a ṭhen i Abraham nih cun a rak pek i thawhlawm cheuhra cheukhat rak pek cang. Abraham cu mi zeidah a si? Pathian nih ka hawikom tiah a timi si. Bawipa he ai hawikommi, Bawipa he a tlongleng ṭimi, Bawipa he bia ai ruahmi nih cun Pathian thinlung khi an hngalh le nawlbia an hau lo. Cutin na tuah awk si, khatin na tuah awk si ti phung in hren an hau lo. Pathian he ai tong taktakmi Pathian he ai hawikommi cun Pathian thinlung an hngalh i zeitindah Pathian he biak awk a si ti kha an hngalh. Hallelujah. Cheuhra cheukhat pe lo maw um la ci? Rak pe. Cheuhra cheukhat cu chim lo, cheuhra cheu hnih hmanh an pek. Kei zong cheuhra cheu hnih ka pe ve. Cheukhat lawng ka pe lo. Ka chambau maw? Ka chambau hlei lo. Bawipa nih a kan cawm thiam. Kan herhmi kan cawk khawh, kan herhmi kan ei khawh. Bil pe lo kan um kho kan um hlei lo. Phaisa a tlawm lio ahcun cheuhra cheukhat pek kha fawi te cu. A van tam rawh hnu ahcun cheuhra cheukhat a chuak ding kha tam tuk ve cang le zaangram tuk cang cu aw. Sihmanhsehlaw khi lio caan zongah na zaang a ram ca lio zongah na ta a si lo. Ka ta a si ti. Pathian ta a si. Minung nih hin Pathian he hlen rai si hnga maw? A si nan nih nih cun nan ka hlen. Zeitindah nan ka hlen? Nan cheuhra cheukhat nan ka hlen. Malakhi a ngan pathum ah. Cucaah cun pei thlaici nan i tuh len le butik khau bok nih an in ei kanh hna cu. Theipar nan zun hlan ah. Kan zun la le buk ah kan rawn lai nan ti lio khan kei nih he tiah phuhri a ka rak in zah piak hna cu. Zeicaah nan ka hlen? Cucaah cun zohhmanh u, rak kir u ka sinah ti. Ka sinah rak kir u. Zei in nan cheuhra cheukhat in rak kir u. Hallelujah. Rak kir u. Rak ka hneksak u kan pek hna le pek hna lo cu. Vancung thlalang awng hna khi ka on hna lai i ti. Nan zawi cawk le zawi cawk lo in thluachuahnak cu kan pek hna lai. Bawipa min thangṭhat ko seh. Rak pe. Na taksa nih damnak a hmuh lai. Nan cinthlakmi a hrawktu butik khaubok kha kan chimhhrin piak hna lai ti. Bawipa lung hi tong hmanh. Pathian nih a duh ning in Bawipa hi bia hmanh. Bawipa na cung i ai lawmh ahcun na tefa na pum theitlai a simi a hrawktu, na fanu na fapa a hrawktu, sualnak rungrul nih a ei cuahmah mi hna, sualnak butik khaubok nih a ei cuahmah mi hna, na pum theitlai a hrawktu, buk ah rawn kho loin pennak chungah Khrihfabu chungah rawn kho loin a chiatu hna a eitu hna kha a rak zaptu hna kha Bawipa nih an chimhhrin piak lai. Cucaah cun Bawipa cu fek tein i tlaih law a rian thiang cu fek tein ṭuan law amah ruangah cun kaltak ngammi ngamh in na vailam kha i put law amah cu zul hmanh amah cu bia hmanh an deuh bal lai lo an deuh lai lo. Cucaah cun nin nih Pathian kan biaknak ding caah hin hika ram chung i luat lo bu in Pathian biak khawh a si lo. Mah lawng zong in Pathian na biak tikah nai lawm kho hlei la lo. Caan sau na kal kho lai lo. Na hnunglei in doktu tam tuk na nei lai. Na innchungkhar a luat ve lo, nang zu le sa na luat cang. Asinain na innchungkhar an luat ve lo ahcun nangmah le Pathian bia an fek tein kar na hlan khawh ṭung lo cun an in dawh ṭhan lengmang lai. Cucaah cun pei nun hlun ah kan kir ṭhan lengmang cu. Cucaah cun kan innchungkhar ning kan luat khawh nakhnga ding caah nihin ni ah ṭhu sawh ti hlah usih. Chaw le va lawng phaisa lawng a rian ṭuan piak ti hlah usih. Bawipa rian ṭuan ah i thawh cang usih. Amah rian cu ṭuan sih law amah cu bia usih law amah sinah cun kan luat lomi kan fanu le hna, kan fapa le hna, kan innchungkhar kan dihlak in kan luat nakhnga ding caah Bawipa mithmai kawl usih law Bawipa sinah thla cam usih law kanmah tein kan i luat khawh ter lo lio caan ah kan luat khawh nakhnga ding caah kan luatnak ding caah bia kan chimpiaktu ding caah Bawipa nih bia kan thlahpiak te lai. Kan Pa kan Pathian hi a hlawhcham bal lomi Pathian a si. Na lungthin tak in Bawipa na kawl a si ahcun Bawipa nih an ton hrimhrim lai. Cu bantuk i a kawlmi cu Bawipa nih a kawl ve mi hna si caah ai kawl le mi le ai kawlmi cu nan i tong te lai. Kan i tong lai. Cucaah cun Pathian nung hi kawl hna usih. Kan chawva in kawl hna usih, kan mipum in kawl hna usih, kan caan in kawl hna usih. Bawipa biak ah i thawk hna usih. Kan innchungkhar ning tein kan luat nakhnga Pathian mithmai kawlṭi ding in Pathian bian thazaang pek kan duhmi hna si. Kan dihlak ca Bawipa nih thlawk kan chuahpiak ko seh.